Yurilim shɛli din sɔɣiri ŋɔ, Tooman bi bɔri li, n suhu bi gbaai li, m mi na sunsuuni di zuɣu a yi bɔri ma. Nyin yim na palo ka n niriba baŋ a, ka ti niŋ amiliya. Bɛ ti yɛli so saɣi paɣa, di lan nyɛla ninvuɣ so ŋun deeri doo yɛl biɛrim ni doo yɛl takahi kaman n deeri shɛŋa ŋɔ. Najiba, ni daa yɛn bɔha, m miri a daalikauli daa nyɛmi kaman yi bɔhim bee n-kpuɣi pa paai zuɣu. Di ni nyɛ a taba, bɛ naan ku zaŋ lala suɣilo na ʒiya. Bula ka yaagi noli yɛla, Yɛ biɛɣu la neegi asiba shee, nyɛ m-miri ka a niŋ ti zaŋ zaŋ na yo. A yi kɔhi a nɔhi dachi, ka sa lahi daŋ yibu tooi li bahi dundɔŋ ni, saa ni ti lu di zuɣu ka di bili, amaa ka nɔhi ban lahi di li. Ninsal shɛb kɔtomsi m-bala, bɛ yi kpɛla baanjira nti kpahi yaɣi bɔɣili di bi viɛli zuɣu. M bɔri ni n yɛli ka a baŋ yaa, kpaŋ maa maŋa, ka a nya do so zaŋ na yaa, ka chɛ duu ŋɔ maa ŋuna mini bi tuɣi. Man pun yɛla yi mam ni o nyɛ bihi yiɣisina, m mi o pam, jɛrilim n-yɛn tooi yɛli li. N chaŋ tooni ka tuuli bɔɣili la ti soli, ka bɛ lahi va n-lɛbi nyaaŋa bɔɣili la ni, ka so ti zaŋ suɣilo dabi di ni. N gba bali ma yuui pam, a bi maa ka alaafee m-pa bala. Man ma pira, din ŋuna a ba pira. Di ti buɣisi. Dini ka ninkura boli Aburkaliin lua. Abɔrmaam daa kari o daamiliya paɣa bahi o daaboochiango ni o zaŋmi paɣa ŋɔ ti kɔhi ka labisi o daasaraachina. O niŋ maa chɛ ka a faag o nuu ni faag o. Ninvuɣ maŋli n-ko n-to m-paɣa nini pɔbi ka neei ka ŋun ku tooi lan nya. Nyin dee ti nya ka m bahi yoli, ka bɔri faabu, to nyin teemi. Banim maa daa yɛli ma ka n zaɣisi ni n ku wum. A bɔri maam ni daa tim bia Naawuni yili shɛm m-bala, ka ti guhiri bia ŋɔ ni yɛn ʒi shɛli labina. Ni n ku wum zuŋɔ din paai ma ŋɔ, ŋun kam mali guuri ye. Suhuyurilim, 1 and 2, 1 and 2, 1 and 2.